Ondeh mandeh sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. Bang Arif. Tanta Alif puaso dakek? Iyo. Lai Bang Arif puaso? Lai. Lai kan sunat? Alun. Bang? Alun lai. Iko kalun ruponyo. Kak lah panek mancari. Buya lah panek manunggu, pangaji lai nah. Nah, nah. Ma layang ko keceknyo nyo pi mangaji, lah ado tibo-tibo. Ko Ayang lah tibo. Kok lamo bana, Yang? Ayang tadi mancari Kak Tasa. Pi ngaji, Yang, lah. Lah. Ma, awak pai lu, Ma. Lah. Alah, di ma rumah gaek tu? Alah panek mancari, kecek urang, dako rumah si Lamik, di sampiang rumah si Kalek. Samantaro itu, den pun alun parnah lo ka rumah inyo. Den cek den minta maoh di ari bulan puaso, bialah dicari bacaro aka pulo, mulai ka batamu ko. Oh, Diak, awak nak tanyo ciek, di ma rumah si Gaek ko? Oh, si Gaek ko yang panjang rambuik, yang pendek rambuik. Oh, nan panjang. Oh, nan kaliak, nan putiah. Oh, nan putiah. Nan tinggi, nan pendek. Oh, banyak bana tanyo ang mah. Aduh, maaf, Kak. Awak ka rumah Gaek tu, minta maoh lah, kawan ciek lah. Eh, awak pi ka situ tu. Ah, iyo, baiklah, tu, baiklah. Ka mandi. Cubo baco, Ang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa turi sinin. Wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Illalladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka. Hai, tibolah urang lo ka pai lah. Ka pai ka rumah. Ah, Gaek. Gaek. Den mancari Gaek. Sia? Toni, Toni. Den ka mancari Gaek. Oh, si Toni. Toni Buruak. Ah, iyo. Ah, dari ma ko? Awak dari rumah, dari rumah tadi ka mancari Gaek. Ka mintak pitih ka den? Indak, ka mancari Gaek. Oh, mancari den. Ah, iyo. Apo kaba, Toni? Kaba ari ka bulan puaso, ari ka masuak ka bulan baiak. Ah, salamo iko, Gaek den bunjiangkan. Adi mungko, den kecek den gagau-gagau, gaek ko. Tibo balakang den munjiang. Gaek, ini kan minta maaf, gaek. Di ari ka puaso, Ah, yo. Tony minta maaf. Ah, yo. Emang a kesalahan Tony? Iyo, kesalahan itu cek tadi kan, mono. Salamo iko, Mak Itam, gaek den bunjiang kan. Oh, iyo, iyolah. Gaek mode tu lo. Kadang-kadang cucu mangecek ndak tadanga, namo lah gaek. Ah, iyolah. Ah, iyolah. Jadi kau minta maaf, Ah, iyo. Ah, iyolah. Ado bagian gaek balanjo lah. Ba gaji hari Sabtu, ba caro ka bagian. Oh, jadi ndak ado bagian pitih ni lah. Ah, ndak, bisuak lah. Ah, iyolah. Lah, makasih ya. Ah, deh. Makasih ya. Yo, oke. Kamari. Kamari. Siapa? Sisap. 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 Siapa lah? Gindo. Oh, Gindo. Iyo. Lamo ni jalan-jalan jo, gaek ko. Takulah tu bi, gaek ko. Ah, tapi ka rumah cucu. Oh, ka rumah cucu. Ah, jalan tu, gaek. Ah, bisuak urang kan ka puaso. Iyo, iyo, iyo. Maaf-maafan. Oh, maaf lah, iyo, batin caritonyo mah, iyo. Iyo. Oh, oh. Ah, ayo minta maaf lah ka gaek ko mah. Ah, jan lah minta pitih lo ka gaek. Minta maaf. Oh, iyo, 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 iyo lah. Ka ma Gindo ko? Ah, ka pasa, gaek. Ka pasa? Iyo. Ah, ado itulah samo, salah kito ka pasa. Ah, jadi lah, gaek. Iyo, ko, saruang, gaek, ko. Tapi ro batu dah buah, gaek, inyo. Ah, cara ka pasa. Apo balanjo, gaek? Untuk persiapan puaso bisuak, iyo, ya? Untuk makan awak sahur bisuak, gaek. Kalau jalan-jalan tu, gaek, bawa lah cucu, iko nyo atuah, gaek, iko. Iyo, kadang-kadang cucu rumah jauah-jauah. Oh. Awak gaek ko kadang-kadang ka tangka lo. Iyo, gigiah tu. Kalau jo anak ketek, iyo, babaliak ketek, kecek urang. Iyo, kalau nan gaek ko, iyo gigiah rasonyo, gaek. Iyo. Kama gaek, kama gaek? Sia lah? Si Tasa. Oh, si Tasa anak sakali ya? Ya. Kau sia? Anggun. Oh, Anggun anak si Sidi? Ya. Oh, dari ma kah? Pulang mangaji. Oh, pulang mangaji. Jadi ka puaso ko gaek minta maaf ya. Ah, apo? Kama gaek? Ndak tadanga. Kama gaek? Oh, gaek ka tampek cucu. Hari ka bulan puaso, jan minta maaf ya. Ah, apo? Hari ka puaso, jan minta maaf ya. Oh, hari ka puaso. Ka minta maaf. Ya. Anggun iyo lo, gaek. Ah, Anggun iyo lo. Ya. Minta maaf. Iya. Oh, iyolah. Ah, rajin-rajin puaso, ndak buliah malawan ka urang gaek. Iya. Ndak buliah mambantah-bantah kalau disuruah urang gaek. Iya. Eh, aleh tu. Aleh. Oh, iyo, iyolah, hati-hati pulang, yo. Iya, gaek, hati-hati lah, ya. Iyo. Assalamualaikum, gaek. Waalaikumsalam. Anak sia. Cucu lah kadang-kadang. Kok manaki jalan dia? Akhirnyo tibo juo di rumah. Kalau lai diansua bagulambek, ha? Bolek ka tibo di nan data. Ha, lai ko lah bacucu di rumah. Eh, lupo lo, ah. Dak ado mambawa oleh-oleh bagai. Mambuka pintu. Ah. Bialah sakali ko. Mungkin dek bisuak urang ka puaso. Rayo sajo kito labiahan. Ah. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Hah, mano pulo si kakek, si gaek ni? Padahal banyak kesalahan, besok mau Ramadan, meminta maaf. Tu iya. Ai, alah. Gaek. Dak, gaek. Gaek. Ah. Gini, Priska mau minta maaf. Besok kan mau puasa. Priska kan sering mau minta maaf, soalnya Priska sering ngajarin gaek, sering ngomong keras sama gaek. Ah, ndak taranga kareh, si Etek, ndak taranga doh. Gaek. Ah. Priska kan besok mau puasa. Kalau nggak minta maaf sama yang lebih tua, nanti puasa Priska nggak afdol. Priska mau minta maaf sama gaek. Priska kan sering ngejahilin, sering ngomong kencang-kencang. Walaupun karena gaek nggak denger ngomong kencang-kencang. Nah, jadi Priska mau minta maaf. Apapun kesalahan Priska, Priska mau minta maaf. Ka minta maaf? Iyo, gaek. Oh, iyo, dek ari ka puaso, yo? Iyo, gaek. Oh, jadi sabalum puaso tu harus dibarasiah-barasiahan dulu. Nah, itulah, gaek. Nan ketek minta maaf ka nan gadang. Nan samo gadang minta maaf lo nan samo gadang. Gaek tu minta maaf lo kapado urang nan labiah gaek. Oh, iyo lah dimaafan. Oke, gaek. Bisuak jan buek lah, ndak? Insya Allah, gaek. Ah, gaek ka minum? Minum lu, lu makan lai, minum lu. Ya, mau minum? Iyo. Iya, mau ditawarin minum. Ah, bueklah nan agak, dek karano ari baiak, bulan baiak namonyo. Ah, mau minum apa? Ah, bikinin teh telur ya. Eh? Mana pula teh telur? Mana boleh? Gaek nanti tensinya tinggi, kita mau puasa. Kau kan lah minta maaf tadi, mah. Oh iya. Ah, bikin teh telur. Oh, oke, oke. Telur apa ya? Telur bebek ya? Iya, iya, iya. Latak se siko, gaek kalua sabanta lu. Yo. Oke, oke, oke. Nah. Yo, gaek. Capek, yo. Yo, gaek, hati-hati, gaek. Yo. Undeh. Lah kancang se naiak YouTube Kalitiang Sinema, ya. Ah, yang alun subscribe, ah, subscribe capek, ah. Ah, kan ko ari ka bulan puaso ko, ah. Ah, rancaknyo iyo capek di-subscribe mah. Kai! Ma gaek, Kai? Kalua! Oi, kalua lah gaek, ah. Awak yang basalah tadi, ah. Aku gaek. Sidi. Eh, iyo gaek. Ambo sangko Sidi ndak di rumah tadi. Nah, iyo gaek. Si Apik ma, Sidi? Si Apik pi balanjo kan. Oh. Ah, jadi iko lah gaek, ah. Ndak karajo Sidi kini dah. Iyo, tapi masih di lockdown ko gaek, ah. Oh. Ah, jadi iyo baaleh karajo ndak dulu. Ah, kaba Sidi? Ah, iko lah gaek, ah. Ari dek ka bulan puaso, iyo ambo dek banyak salah yo gaek, eh. Patang lah bariak lo gaek dek gara-gara mbok cucu kalua, kana gaek kan? Ha, itu. Sidi bakecek lo ambo pakak. Ndak mau ambo lah gaek nanti yo. Eh, bukan pakak gaek. Ambo ka minta maaf ari dek ka bulan puaso. Oh, iyo, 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 iyo. Iyo, kok ambo dek banyak salah ko gaek, eh. Ha, maafanlah ambo, ah. Mudah-mudahan iyo Lancarlah puaso ambo dek nyo. Amin. Ah, gaek pado itu lo Masidi. Ari baiak katiko baiak, sadang rancak bungo jalo, sadang rancak jalo taserak ikan tibo. Di ari ka puaso, iyo basamo-samo awak. Iyo, samo-samo. Ah, iyo, kok ado ge nan di rantau, ndak sempat pulang kampuang. Ah, iyo buliah bagai. Kecek kini pakaian mo WA, ya. Iyo, WA, WA. Ah, iyo. Teh, si Priska di ma nyo? Ah, nyo kalua tadi, ceknyo. Ka minta maaf ka? Ah, iyo, gaek. Ah, iyolah, samo-samo maaf tu. Iyo, maaf lah, gaek, ah. Gaek tadi minta teh talua, alun nyo tibo-tibo lah. Alun nyo lai dah. Caliak lah, minta talua situ, ah, sini. Iyo, iyo, iyolah, gaek. Situ. Sini, gaek. Iyo. Ah, minantu nan surang ko elok bana. Ah, untuang puaso bisuak ko, salamaik sasado alah, bahagia wanda, eh. Ah, kan iyo baitu dah sanak. Ah, samo-samo awak solat bisuak, solat puaso. Ah, jan lupo subscribe, Karitiang Sinema, takan lonceng, eh. Teh talua di sini. Iyo, guys. Dari Karitiang Sinema mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Mohon maaf lahir dan batin. Alah sanak, jan lupo tonton di Karitiang Sinema. Jan lupo subscribe, like, dan komen, takan loncengnyo. Ye, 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 ye.